chwa wose akisio mwacho mulgeria mote gotambuke gwikaime county ya Nyamira asege korokende kyabere kigokorekana abantu 33 nigo baigure igosinigo bare sinyagitari ya Nyamira Technical Hospital mega ayokolia enyama yeng'ombe kwete kurwa Jumapili ase ekenyoro kya nyakoyora imeye ward ya Umatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Korengana ana abaroira abo baliete enyameyo nigo bakweranga nigo yarenge neli msu na nigo bachagete koromwenda na gosa litko olie Jumapili morogoba. Korengana no director of primary health services ime yenyagitari yo John Kimani nigo ene kiribuna yo igwa baroira abo bagendrete kunyoro bobwenya na nigo barense ya Mariogo asinyagitari yo ya Nyamira Teaching and Training Referral Hospital. Waraboti oruo nigo rwani rubwa senchira ya bene enomoriki tokure county ya Nyamira Steven Nyariki Imbunde. Korengana na baroire habo bariete nyameyo nigo bakweranga nigo yare neri musu egento babetereretirio kakoyeria ng'ombe ya kwete ase kenyoro kya Nyakiore ward ya Bunyamatuta bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira korwa rituko rya Jumapili turangiri tukangirwa abantu batuwe ng'ombe konye ngo imukiwere onyirali ngo chabali ngororo kebali bucha kanyore ng'ombe yakoriki yakule ekero yakwo mwaka tare ngone kanisa akarateki achiete umungina no warenge isiko ekera arenge isiko akateba umunyu mugako uchire kanisa koraki injunya ng'ombe muti tutindeke gara twanyenya tukarusi iyo tukatindeka umungino yagatena ki mole kurusinke muchikoria kiagira abandi nabare bitwarenge mwe kurusinke muchikoria ngomte yaya tia turusi bono no gwakoraki gwateba no twarusi tirende no yaikire igona bo turenya gitari abo nigo betu nyameiba tindeke agacha gotwa tori agatatikirie rongianya gutindeke nigo bana bagwatete bakayere tontuno yu nigo twagwatete ntukari mono abagina na wariete mono na intu abana ase tarobene yensoko TV goikenya gitari ya Nyamira Teaching and Referral ase goikabonega bagendrete no bobwenya nigo bakwerera kurumwanenda nabo igo bakominyoka ndango nyenyere na ndengo minyokande sana ye yawo atedi musuga ono no boterinde na no rucho batagwenya kiro muntu bono turu chintu areterende kiro muntu akaigwe mango kerariki gotioke atemo kundu mirende nuri akanda akarumi onde nyame bona bitare tekenyoro nkagete nyinge sana kurumi guko. Korengana no director of primary health services asa Marieta John Kimani nigene kiriege korekyo na kweranga nigo abaruira bugo ikabono bagendrete ko bwena buyana Mariogo ase bare ase nyagitari ya Nyamira. We dispatched our team. We did further investigations, but it was a bit late, so we are resuming further investigation today. We are also sending the samples to government chemists, including the meat, so that we confirm actually what could be the problem with that meat. Nige kurentindi ya nyarre korwe wago cyabamenye ba Nyamira nabo igogusi kwene kingankwe tanga bare koria enyama ekwete nyuma etararigereriwa nene mono n'ababisa bari abateneto bochenu asegetabe kyo ime ya Nyamira. And we are cautioning our members of the community. Let's not consume food that is not inspected, especially food animals like cows that have died, because we may not know what type of disease that may have caused the death of that animal. Steven Nyariki Imbunde, Ensoko TV, Nyamira.